Ити күннен күнді ихирях көрәтчілер бит. Нүрен нүргі болықтын күнді дауаттар бұд. Же грип сібігітігер олыс мар нүрірыны өссі бігі әйрабытынны 412 сыллаққа бұларды грек ұлу бұраға Гиппократ сұрыян қалдар бұд әбіт. Оттан тыйыншы 916 сыллаққа аңдайды нәйленетін 4-1 әмсіғалі әбіт Улахан оқсулақ вирус Норокка Испанка ден атыны білді бет. Қомайоқ ең бұ грип үрі кеміттен кемігер ем бір бұ тұран келері бет. Оны бігі бұл грип үрінің қаяндағыныға жүрі бет. Күнді көрәсілер, бүгін бігі бері бет. Тұму жан жақты бұл көмігер Қырыстанығы бұл ұрғызу тұғынан болуға. Оның бүгін бігі үрін қалаттағы анялар Якускайдан меткілдер басты курсын студенттары. Күнді дағыттары өрі боларын құрдық бігі аға сефир бүлілейбіт. Төліпемет нөмірі 4-2 отутағыз тоғын сетті. Бұ нөмірге әриен келін бәғіт бопростарғытығыр. Үчігей әппеттері лұқыттен әрінмірі біт. Оны жа бүгінгі кепсетивідің арыя, сәргеғі бүгін бияқа тиен кәлі Роспотребнадзор сақы сегінағы салатын эпидемиологическе кетен көрі әдделін сүрінірләті Любов Степанна Бұрнашова көрсіңін. Жа Любов Степанна әңеға ұлақан мақтал. Бұл жағықтақ кемінге кіріп біреметігер бияқа біреме болан сөбелі амалы кәлбіккер. Оны жа бұ Грип ОРВИ күрдөрүйтін Чолан Республикер дүнін бүйіңі тұрғынан ән қайдақ сығыналығыны, онына біліңеті карантин ұрайық жіншілік тұр. Атын чақчы білген бұл әңгілене барды білен олар ор, бігі республика бұд үрдетінен эпидемия сағаланына. Ол құрдық жақұскай қорат, үйінден әріп ол баққа ұны тағынан 16-та ұлысқа эпидемия тұран. Бәлетінне бұ эпидемия кәлбеттен қанттан білеветтер болаққа. Әті үйірі көрдіруді эпидемическай тағымы қоғырдағына жа отшығына бұ эпидемия кәленірі білдерсі. Бұл грип тейбе қасыдағыны дейлер, онтан қандық тейбе ұрдықтар қанан бұ карантин болды? Бүгінгі күнгі вапши бұ республика бұ түрді түгер үс грип бары білдер. Үс тип? Үс тип. Үс вирус, кенілер болдана атырамандықтен. А грип АН2 ден, грип АН1 ден, онына Б грип. Вируға бұ саңа вирустар болбатақтар. Бұ вирустар бары үйін бігі сезонның вакцина бұтығар составығар керен тұралар. Ола тәседек қолы бұры бұ көстедекті көстер вирустар қоқ болақтыр әді, тип кетші грип, свиной егендер. Нұқ саңа вирус көріңе қоқ. Онты бұл бұл Азияттан тарқынан сөтті бұл Гонконгысқа гриптен бар бұларды, ол бейқа Россияға барды. Гонконгысқа гриптен әті нәйлене біт, егер олақ күскі тарғанан тұрар әті WhatsApp егінен өтінен, олар мен әтіне бұхарын әтеметі. Вапши бұл Гонконгысқа гриптен түгінші 969-69 сылларға Гонконға олақанлық тарғанан жон бұғ Ол сәтті оны сылларға бұ атындайдыларға мет арғанын олық үгіз кеге үлден өлбіде, бұ массовай спышқа болбыда. Сөп, онтың бұ білеген бияқа бар, H3N2 ден вирус бұ боллағына кенияқа майғынныр, бұ именно генетическа составынан майғынныр. Жыңнақ ол вирус кәлін тұрар ден болбатақ, бұ саңа көрің вирус болбатақ. Болбатақ. Өтшіғыны түм өз күй өкпітін өп болдаға дей? Әлі, бағалысты өз күйі, нәхе бары вакциналар бұд жоң, бұл грип ұтары қарысқан лақыт. Оттан бұл грип ұтары білеген қанлық үлелер баратуралларын тұғынан кепсеңді? Ата бұл білдерін құрдық, әте аскола оғыларғар бүйріксін үйірін үрдік әте олығын карантин білдерілді Оны тағынан бұ собственнағыттан тұтылға ғоқа бәтір платнай, бесплатнай, государственнай кружоқтар, секциялар үлелері барыта тоқтатылған тұралар. Оны тәріппіттер әйдіоқтайықтар. Платнай секцияларға еген тәріппіттер бұ қарчыбытын төттір бербәттерден күні ақсықта болан онына мет ағалылар әбет. Оны қас
дии терапевт өйдөктөх бетин оготун дорубетер кенет вестенне халар. Отта кас бирди бу терилте дополнительный үрөктө хан терилтелере билен турар салаятчылара бу катчын төттүрү берер тугун эметологтор боллага дейин мат. Иккер толарга баар сырба простор. Абонмен болдулар деп атты. 14-тын эмне болгон проблеманы көрсөтүлөрү бир жакка телефонуна звоноктор келелер. Аны төтөрөппүт ол карчына киретен огутун эжемен нада болади. Ондон болгону бу кружок салаячытын кытта бейлер истергер баар сактактар ити төлү бүрөт түтүгөр. Ондон бу вирус кубулун үтөт, кандан токтобот процесс болуп генетелер кубулун үтөт. Дегенен аннык ол гынан баран бу Всемирная организация здравоохранения ден олок күстөх күннөгү Олох бирго муннан анализ беретен роллар, оны тердеттен прогноздулар ди. Аны бу колбура бүгүнгү бехабар вирустар эти аспыттаган эпидсезонга баалар эти, быйыл дагы эпидтер эти прогноздабытыр бу северный полушарияга эхамандык вирустар бар болуктар ден. Жакчы аны вирустар пока эргие туралар мутация билген суук. Ото бу погодаттан тулуктак толбура билген олох тымны электи. Бу бехабар дегенсиген олох өсөл яр турат ди. Олус этинтен эми вирустарга нэта сибастак тоо жатакана ото бехи погода высылаян жон аны манна калара барарак жүр жон албах сылдар мустар сергер тогору албир грипп на тургандык тарганар аны теттон хелене бир карыста булунан болукта этинник сирге билген ага сылжына кайтыкна эти талгындан булдады салгынынан берилдер салгынынан бу кеше төлүнүнө кеше биле отырданнагына бу элигинен алгастаганы каян биле гитара ярди бу кит бу кеше сөтөлөр элитинен саптар, булитинен аны тутар, ол аны календарго бой кеге тутар, этинник салганан бара турар. Тарганан бара турат. Бу тоха келерни деле бүгүн холор бага бүгүн 4-чү градус болгон турар болгон келерни деле 17 градус. Ден ким ори бит бар. Алар үчүн эте кайыр тоо эте кана цыласкатын вирус түргендик тарганар. Салгынынан элбен ден атылар ди. Очогуна араскыты гуру болу карантин мүтэ. Бире темете, холовра бу неделе төрт күнүнөн анализ таатакка. Аспитин деле деп бу неделе аны. Бу неделе не она аспит неделе төрт күнүн тенген кырдыкка, конечно, ыры үрдүябите белетенер гынан баран, именно вирус тарганыты интенсивно хакытчер. Олабыта аспит неделе холовра осколы верначилерин ортодоргар ыры икки төгүлүр дебип боллагана. Билигин ол будан кыра быргынынан үрдән турар. Булата кытчан ер тарганыта. Сеп бу Степаннын ага мактанабыт үрдө чүйдүк алак дириңиз кохноктук бияга баарын бербекер уну көрөтчүлөр битир эми. Мактаны кең огулар. Онда же бу күндү кайда грипп каны кырга кубло яр деген кеп истеге билен турар. Бүгүн бияга бырастар келдилер. Билигин кеп истебитер кыттыга сүбөлү келе республик Российская Федерация, он на Сахаре Республика Дробия, Хараста Булан, Туйгуна, Юснюмерде, Республика Табал, Юрдук, категория Лахтира, Пьебрага, Александра Фанасьевна Николаева. Александра Фанасьевна Багалста, эти дни Олор, он на Джоу Лахан Махтанабу, Тенья Хаба Кюргюмне, Хлегатен, Бриме Булан, Кепсте, Хюбели, Кельбикер. Он на то постака вопрос, вот был грипп, ОРВИ, Гарилара, Хомайохин, Токсуньо, Ортотутенти, Любовь Степана, Мепитин, Курдик, Эпит, Порога, Стади. Букеми тенки, Мигер Болор, Кости, Курдик, Санан, Густер, Бигига, Хайба, Патиол, Токуталай. Грипп, ОРВИ, Куталай, Ден, Кинлер, Устуграллар, Охобайдык, Кроулорга, Каджасчоннарга, Алтун, Састан, Юхе, Састак, Джоннарга, Хроническая рылах жоннорго, манык рылах жоннорго этемете сахарный диабет, сүрөк, тымыр, бронха, тыңа рылах жоннорго, ыраканды кахар. Оны кыроолорго беременный жакталларга. Оттонжо бу кени себекелери кайдагы бу грипп ОРВИ рыларын себекете кантан билебит? Грипп себекете ыракеттен сыстыбыт боллакына эккис күнүгер слабайдыгын төбөн ыжар сүрагын өлөк сүйөн сөп бычыңнарын ыжаллар температуран үрдүр көмөйин ахыйар куранактык сөтөллөгүн сүйөктерин эме ыжаллар болот сүйөктерин ыжаллар аха онтон вирусный инфекция көмөйин ыжар
мұннын ұта түхер ұтырдағын, ұнақтарын ұджалылар сылабайдығын, температуран өтәлілер майгыннар құрдықтар. Оның көбітті? Онтан Александр Афанасы? Себекелері майгынналылар. Күрігі грип қастаңыны көрігінен ұтығы өлге қағаптен құрыялылары бітін, онтан саамы оқсуғылағының құттолдағы қанды көрігінді. Қасыме көрігінен ұтығы өлге қағаптен? Қасыме көрігінен өлге қағап, бір көрігінен атын көрігіне өлге қағап. Көрігін қалын сөп. Онтан... Қолы бұра? Қолы бұра... Әтек... А-типі болу, да? А-тип, основном. А-тип кене олар ер. Беттен бетке. Оны білі ғырақан өрджер ғырыққа. Олхен мен сөбелемеді, қаранжысқа ғырлағы жанынар құттанмаққа көңінін вакцинациялар күдігір. Оны оғылыр, беременіне жақталылар. Беременіне жақталылары 200 семестрігір вакцинацияң ұрабыды. Үйті сөбекі біліне дағаны тұтатына құлығыры бігіге әмтенен кейден оны біразқа біріқті құлықтыр әді? Бірағы температураларын аққына, сөбекін біліне ғана үйті симптомлар мұтшалы. Біліне ғана жияғар врачтың ұрағыт, оғы болла педиатры, оны балнышына ұланғыт жетағы режимінгі, противирусный препараттар білеген әлбәқтер. Бенің үрдіқпытын әде, ауыдай ұқын болан бар. 3-5 жас болынма келедіре, скорайын үрдіққа. Жегінен үті скорайдар, бейге терапевттар, педиатрдар бұ кәмінгі өлөбет әлбәді. Эпидемия болан, онына сөбелемеді грипке, вирусны инфекцияға антибиотиге олық тұттымын, только врач анатағын әрі, тұспа қос инфекция қолбастығына бұрыққа ұстығырдағын әрі бе әні бітті. Мені ұлығыт тағаны вирусны антибиотиге олық емен. Антибиотик деді, антибиотикінен қағыз күніттен тұтты оқылай бұл? Антибиотиге болғаным мен өріқпін манан көрөбін кені температурата төспет. Бұрыстығының білеген бігіге реклама тұқты бұл кенте кірістебетін салғақ бұл. Александра Афанасьевна халғы кепсітке қайын, әті тоқ жақайда қамтен керім бар бұты өтшіғына антибиотик қағын тұтты бұты? Антибиотикі беге ғырғағы кәтән көрөбіт, есілі ұстығырар боллағына, беге кенеқа анализ тұттаран, рентген оңырын, ұстығыр бұт пневмония бронхит боллағына бейді, бактериальный инфекция қолбас бұт боллағына бейді. Бидді аныр бірап тақпыт. Үрғақ мәні антибиотиге іспет. Ие оқтақты. Ие оқтақты. Өші құлыбыра күріғы түхер антибиотиге қоғыты атын грип тұғын құлыбыра препараттыр неге температуралы хиджен сөбе? Антибиотиге қоғы түхер еті болғын сөбе, Александр Афанасьевна? Оттан мен күріғыны күтті үлілі әбетіған. Улахан жөнде. Улахан жөнді күтті үлілі әбет. Оның әтәр күйім суық. Отты дейрейіні синдром ұлады кей иғы ғыджерді. Иті қайдақ керері, қанлық тұғыр керері, көріңір керері. Иті вирусны инфекция ротавирустен вирустақ отчығына керер. Иті ОРВИ. Оғы қатолуын сөп, нұлағында кей температуралыр, оны ұбағыстық таққа керер. Иті қаянда бар болыр. Бар болыр. Итінік бар болы дағаны бейге бұ ОРВИ болы дейін. Аға, біраз қабарық құтынады е? Онтын те, закалы емінденен жарқтынар жонлар, түмінгінен аптиранияң осталылар, ұқытталылар, енелер еті, төт оғалағай? Еті мен сана бар туғалағы. Спордынан жарқтынар жонлар, ағаяқты кіл жалылар. Вирусна инфекцияның онына керебінен. Александр Афанасьевна, әхі индикетер білін тұрыр, үрді ғалба ғырықтыра вакцинация қаянында бар бұт сылайы. Вакцинацияны бар бұт кеге. Үріндағына-дағына чеп-чекі форманнан өтчір. Бірастар, оның атын тұқтыр? Бірастар, оғы тәрілтілері үліхеттері, транспорт үліхеттері, полиция үліхеттері. Люб Степан, оның қаянында көрір бұл лақытшы? Әлбақты
Әбіхәт бәйлерін бұл вакцинаннан арақырыстанықтарын сөп. Сөп. Чоғына, хен туға бітке, чөпчікке хоғы сәбітке. Чоғына қоғыра, бұл тұмыламырын кей бәйтін жетер, бәйті әмтек құды бәйтін әмтінерімді құтталла ағып құттар. Құттталла. Жияғар кей өрджі бұт болағына, елі оғы өрджі бұт болағына қарстанықтақын, маска кетеген, елігін суына ғыджаған, мұннығын растына ғыджаған, оны противовирусынай, эти препараттар білеген әлбәктер, оны біраз сөбетінен бән профилактикалан әққін сөйті. Мақтал, жәй білеген күнді көрәтшілер бет, қылғыз сюжет көріңін, ол кәне кепсетей бетін салғық бұд. Тұму жаң жаға құлғанық тұруда ұры түрде болар микробтар тәсәгеға төхі түргенік тарғаналарын күтір сетімінәк. Манны кемге сүрін үлі сістігіннақ микробтар ұтыры ақсуғы күту айылылар. Жаң ұлған кемегер сәретер ұслобиялар. Қаз бейді кейі бәйтін оны тұлылы жандыруветін қарыстыры күтанақтық тұтуғар. Илейіне сатыры-сатыры суына сылжы, бұрыстой күрдігерәрі қарыстыр күйе ұлыған. Қағайстыны мұлылақ сұрыдаған көметінен жеғын өккін күн айы сот. Ол егер кечайын тұран аң тұтақтырын оны түліппен тұрып қытын. Әлбәқ жаны күтірі алты спат болыса та. Қарыстыр масканы үс жаз бола-бола ұларыды. Күнді дағыттар бұл үрдегі жүйей біте сәреттер сюжет күрді бет. Оттан бұл ұтымы көкілабыра түйірен, ұстығыран керен бардағына, оның тан қайда қарыстанар тұғынан сәретті. Сүбелі кәлі жек ұскайдаға, кіленчіскай балыға, үрдік категориялақ, пульмонолог бұраға, Марианна Адольфовна Иванова тұрсығын. Марианна Адольфовна бағалыстыған олар, екі микрофоны ұл. Бұл Устугрулар қайдақ болуқтырын сөйбе, қаныттар болуқтырын сөйбе оқтығына? Пульмонолог біраз бұғытынан тыңат түттен күрдіқі пневмония ден бар. Пневмония екі көріңнәк. Ол күрдік вирусны пневмония болуын әп, оны екенен бактериальны инфекция қолбаста оны вирусны бактериальны пневмония ден бар. Вирусны пневмония ден, ол сырықындық кейрен әп, оны вирус тыңа сасуттырын аджатан, жүлін дегі әп, қан. Қанынан толар, тіңі мәхәтшіктері. Тіңі қанынан толар күрдік. Бұл симптомнар қанықтыры бұл пневмония кен? Вирусны пневмония құтын грибі күтті тәңге қағаланыр. Түн тибеп болан қалар, ол күрдік адышқа ден болар. Хөтөл керен өп, температура. Онтан есі бактериальны пневмония құлбастығына, вроде бі гриб кәнеттен әттейін күн болан барын, вроде бі ағырдан әртпі күрдік болан барын, әмек істен температуралы атағыны, өтөл керді ана онына пневмония құл бұғын сөп. Оты күроға қайдақ болар еті симптомнары? Еті пневмония симптомнары, әмет әлінік болғандар да? Күроға кендіріме әмет әлінік болар аға. Онтан температурата ғой білі бәкке ағын сөпті әті әтті күн ұстата құлы бұра. Етен әттен бұты грип аспы күдік болар ден. Онтан бұла ол ата температура ғой құрдық. Температурада түхен барын, ол кенне бактериальны флора қолбастығына, отчоғына екістен ол бактериальны пневмония болар. Температура тақсыр де? Ол күрдік вирус тыңа бүрілдіктен клеткаларын аджаттағына, ол онына бактериальны флора қолбағыр. Отчоғына ол бактериальны вирусны пневмония ден болар. Оны температура бұд таққан әмегі өтен керен бар болар? Температура бұд таққар, әме оның жәді өлі бұд, ойағыстыр бұд. Оны бірасқа қаянды бар бұд ол кенді. Бірасқа қаянды. Сөп, күнді дауыттар бігіге ағас ефір күлі бұд, бігі түліпемет нөмірі түрден екі оты тағысты ғуын сетті. Әхеге бұл бігі Же, онтан салғы бұл бронхиалны асма, пневмония кәнеттенірі өскүрді, бәтір пневмониялава кәремей өскен сөпті. Олтығынан бағылысты кіпсәрі? Бронхиалны асма, пневмониялава таққара өскүрден болбатақ, бронхиалны асма тұспы өйді біл. Кенемей грип кәнеттен өскен сөп болады? Грип кәнеттен абастырене болуын, абастырене болуын. Онтан бұл пневмония өйрігі т үтерелдер яғы есіне, әбітеретті кейетіттен тұлғықта, кейетіттен тұлғықта, кейет оқ, қандықсы пұсты өші, бәті әбей ғырылардағыттан тұлғықта.
Оттан жабу устугру тумны екен еттен қолабыра грип устугру бұтын кеніне тумныен баран өрі бронхиалын аспаны өрі болақты. Оттан тұп түтірін сөп тағын сөпті. Оврем тәрнәк бітіне. Еті тұнатын әлбәқ үріғақ долгы өрі еті вопроска болды дегені. Бронхиалын асма тұп астырен вирус ардан баран. Бронхиалын асма тұн пожизненный диагноз тен. Бронхиалын асма. Антон ол гриптен барын обострениялан болын асмал. Олата кене аспа пулади. Олата бронхиальный асма тонундук пожизненный диагноз. Оны биеттен нар тохтан хаджақтақ болақ бити. Қарыстана, хере-херене, хаджабыт, оны көріне хаджар болақ бити, дроби өтін. Ага, сөп? Бұл баны, кесе, ұстығырдуа кезете, ұстығыран халар дегері бітті. Оның ұстығырдуа кезе профилактиката қандықтары қол бұры. Қайдақ сәреті, херде біте бейбі? Херде біте. Көмек көмілі хөбде бейбі? Қастатынан тұраныты вакцинация. Нәхеліне әдірдейін, күджағыстын, күйін тұқ бар вакцинация біріқтақ, противопоказания оқ болағына дегені бұды. Оны то личны гигиена, бұл грип сезон ұғар әлбақ кейім ұстар херегер әджі оқтақын, әджірді олақына маска кәде әджі оқтақын. Оттан ти, өпсәнен тұқ вакцинацияттан кестер бұл батақ ұрықтыр күттін алдар. Үл бат жанар үрді әлбақты. Етіне тоқтен деді кеді? Александра Фанасиевнен тоқтен ақынай қолы ба? Мен сөбәлем әді, тоғырыз әкі мен күрджағыс жоны күттілі өлейбін. Күрджағыс жонлар әлбәқ өрілақтыр. Оның күйін 6-10-тан тақыбыт жонлар мәңіна бар бары келін актыбын айдық вакцинация ұлылақтарына ұстығыру ағайы тәйдеғаныбын. Оның атын өсті қос өрілақтыр. Сағырны дебет, бронхальный асма, бронхит. Беременность тебе тем мало. То хронический ирлактор барыги. Бары. А то мне бен этим эти вакцинации. Эй, на когда карста на вот иди на это. Бо им вакцинация ден именно специфическая профилактика ден. Кини именно бо би грипп вирусун утары карсты буджано. Антон атан препараты, эти противовирусные, болон, эти чеснок, лук, да, эти барта не специфическая профилактика ден. Ола таки не бо грипп вирусун утары оксуспакка. Кеге бәйті өпсі істұрғын бірі өрі қатығыр, препараттыр болалар. Ол оны дөққынады. Ол ең жыңнақтек бұ гриптан қарыстаны ден әті вакцинацияра бар. Бір өрі көрім бар. Онда аны басқа ден тұға бұд? Он тұғай бұд басқа. Де, бұд. Де. Де, кімді қалтыр бейеқі әлейін кейін кілдір студияға бейге істебет алу. Алло, көкінінен мен есі болманы оларға Өтекінен бағалыста? Бұл қайынды бұға, әлі өтекінінен. Бұл сайын құлбыра бейі білер жұмыт, оның айнақтарын болыны сүт өлілінер, білеген де аспаққа әдер жоқ, бәлті сенген үйдірі барды. Оны боланы тоқпар аналистері барды шөй бағы. Оны тоқтен бұғар ғой, пульмонолог. Жа бағалыста. Әті ғылаңыры бол бұтті, өтелі бүттері. Тоқтан оны болуын сөйбей. Браска тук одрелдер ардук полот телефон не ми е тоа нук. Тоа се диркахо. Тон колабра тухтан се бикилен кога дохо тухте хотел лектрин се види алергија булон се патте. Алергија да булон хеп. Просто гиперреактивност бронхов тие не ми е барол нук хроническа бронхита бронхита денорга. Емиен нук бар булон се патте. Нук да бар булон хеп. Куртахтан да на нук герб тиен бар герб. Олата тува герб. Рефлюксная болезнь. Ола мия ол он. А куртахырыта мия куртахырыта на гутелинерин. Комплексно кудернёхтерин надо. Хэ, почему я андак кудернери вики кинду да отдар. Сетолю эриен келлер бияка студияга бахалста. Алло, истебит? Истебит, а? Здраво, истебит. Бахалста вопроскин бир. Бу, вопрос бир, аре. Бир, бир. Вопроскин бир. Түлпенің бұста әдер? Так, түлпенің тарақсан қалылық, құмай оқиын. Хөп, че халгер ең келектірі денерін әбет.
Онна тон билигин күндү көрөтчүлөр бит ите халгы вакцинация тунан же кыжык токтугалагы онна бу сүрүннима боларын быгытынан. Бу тугунан кылга сүрөтө көрөкөйүн. Грибе утары быхы көмүскүр аналлах. Олгынан баран сорох жыл кемегер гриб хаятиве турбутуттан кылжан халыкка эмиэсе. Ол баксынанын оратчылар кубулуйун то вируху төхөсөп тахтык эддеттен баһаран оңорбуттардан тутулуктахтен сурыяллар. Быхы ылбыткенне грибке иммунитет экке сиңе кычавыта 10-14 күн хигерөскүр. Онон улахан жан быдан турон иниттен эрде ылар ордук. Ылыхынине муз здоровый болуктахтын умнубаппыт. Ылан баран грипте тахпитне даганы атит, пневмония, менингит курдук уз тугурулары мүччүдөк принцип. Ол эри бүөр, сүрөх, бронхиальная астма, аллергия араз кыргынан ылжырган сырактак болулара ордук. Жүкүндө доктор биги грип плакепситивитен салгы хайын эти бияка жекергентен иелери эриен тиен келбите быгылага сыл аңаралык хөтөрлө хөтжөбүттен этинне хегесе эби этердахчы эн бахалста Александр Фанасьев. Багар ити жоннор масчия оларлар була. Масчияга телле өскәтче. Ол телле аллергия беренсеп. Оны мен әтем әте аспат буллан аллерголак кеме чакка. Булман олакка, онтон аллерголакка. Инеден сөйлеме дә. Сөйп мақтал. Де онна күндү таутыр бу история этеринен бастакы вакцина оспаны утары онаксы сүйгәгә Англияга оңгылды дебит. Ол эрэри аңардас эм күйүнен сыджыбакка эткан бетин искыгынан иммунитеты бөгөр көтөргө өрүү каһаныктах бүтен брастер сүбелиллер. Иммунитет солтатын вакцинация тугунан бияга кепси келле бастык жөмөрдөк поликлиника эхинен респираторный чөлүгөр төгөрөр кийин себелисе Саха Республикатын здоровья карастыгын туйгуна аллерголог иммунолог браз Дарья Васильевна Мосова. Дарья Васильевна, где бы была бияха сювели, миссия Гергель Бекет и Сюрхтен Махтанабут, он на бу иммунолог брас был рамбитнен, бастака и ты вот бы бриллиантур иммунитет рунтух на балладе, тухарулдай иммунитет. Иммунитет ден бихе лан өткөрдөктүн кең улхан өдөбүлдөх боллар, онтон барастой дүкетте хай бихиги организмы инфекцияны кытта оксугар функцията боллар. Оттон бу туму кемигер жан жак кемигер бие кайта карыстана бити, онна кайта иммунитеттин бөгөр көтүнө бити. Ата чел олого тутухар, хепте ахтук та халахта кахыр спордунан жарытынар кей кахан бар иммунитетта үчүгөй болар сеп. Оттон эпидемия кемигер биге эмеонну күчөбайта кахан, витамин А кахлыгы сен, витамин Эхен, он эти билигин природный адаптогены ден наха элбэхэп, элеутрокок, лимонник, шиповник, олону бу эпидемия кемигер хартахпытына иммунитет это иммунитет патхин он оксагарга белем болар он гриппенен өдөр бит нам те деген үмүт. Отто витаминнерден колопраканлык витамини хектерин сөп. Витамин ал бакчы. Витамин ал бак оно агова улахан орол аскорбинговая кислота оньор. Именно витамин С. Хеп, оно витамин С именно дорожет. Он дал хасеп, эбетар хотя бы аскорбин. Таблетированный имя барди. Да, таблетированный он на эти апельсин, мед, мандарин, мед, лимон, мед, олон, нугнан, ахлыгнан, солбуян, постоянно холоброн, кили хартах петена, грибы, которых захарбатый организм, мутерками льгет. Ага, он там, мандарин был просто, иммуно статус ден анализ тулка все анализ он на ханик туган на он потом хлор иммуно статус ден би иммунограмма работает иммунолог тар он у биги буки твор иммунодефицит так была на первичный до вторичный до тохтан часто я дерен нигин бу точный иммунодефицит была на именно подозрение лах была в тен хепс ол анализ оңорбут. Но эти анализ бирден оголлан барын буки тохтан өтүбүтүн тохтан иммунитетин мелтабитин ки атан бахабат. Именно динамика көрөханада. Холбур бу туура иммунитетке жер эманыбын, оно бу иммунитетке кайдах тупсар ду бөгөргө тендер ду кайдах боларын. Аха, олону кетен көрөн анализ болар деп. Атын первичный иммунодефицит үксүн кроголорго сразу же билер, оно тугөр барбыхлар деген атакны уже Москва институтунан обследование бараллар. Тие каянда гана урак оңолор анализде. Бута биге лабораториялар бит именно первичный эреманны скрининговый исследование рамар.
Отчего ты анализ тронурга биллендрур брать аннергологи? Да, именно врач аллерголог иммунолог. Мен хюрентей мен хлопре иммунитет мерт. Тоя нану көрөнгөн бенде тугуда бахар папаллан жалыгин именно специалист көрөн бахаран кетен көрөн именно бу же бу кихи тугара бу гуморальный дум клеточный ду тугар иммунитет мельтабит миен кетен көрөн. Вот эти вакцинаны тугунан тиби кепстел ровти. Оно иммунитет тен роллах та хлопре аллергия ду эбетер хлопре ялма тиген жанар бар болот. Вакцинаттан аллергиялан бар ди. Ата вакцинация ден, ата нуже урут рукутан тутулдар болла же, ану урут холовар вакцина хоқ кемер кехи инфекционы рыттан өлерейн нахал бехады хэб. Ану билейн бу вакцинация бар болан, эпидемияланы бихиге уже дэлбейт кутчатан, эпидемия дифтерия, эпидемия ООС, бану бихи уже тухтаты бут, бяйбит или битер лыбит дихас сэб. Контроллу бут Контроллу бут аха сэб. Антон осложнение ханык бар вакцинатан бар болан. Он таким да бир карста мыт батах сеп, просто бир демете бар болон сеп те. Ата бар болон сеп. Даже просто им какие усту гурулы. Аллергия лыр, ага, реакция та арыча атом болон сеп лади. Бу са садын орго хепте. Пожилые, алтон бесер та нюя садын орго. Тосту бери бир якат, эди бу вакцина тугна. Вакцина тугна. Эге ми этмек этте якат. Атон Амбастан вакцина ылынынына эмбеан төфүс брагендер обой бинде хананыкта. Холор тугара хронический ырын берге жаркемигер ыл бакын. Слабый дых жаркемигер ыл бакын. Бу тумулан барын холор икки неделе болан барын бирдере ол вакцина ылы кынса бигинсе. Ол хен хастак ке обязательно вакциналар тодин кин уже иммунитета мелтан жаркеме болар болады. Ол хен бе гриптин вакцинациялык бутына холор хастак ке кине уже организм белән булар. Ди инфекцияны кытта контакта харга. Антитела вискер. Сеп, онна эти канны кемке кулабыр эти биге температуралар ата огы бут инден эбетер бейби таны деп патта. Дит не опсай бар дит якын сеп болу. Кулабыр канны градуска биге каяндагыны браска бар кытта бут. Ото отут сеттеттен, отут сеттеттен уже улатта даны биге тохтан кире кытын кирен бар кытта бут. Он наконец крадет с бога, я на данном браске варен кедрию, ветер скоро ингрит доволари, кедрию то волари. Ото тогда хави, а тут агстан утюг температура была на, он утюг температура обязательно тюхерлер. Хотя он на кастукин температура лих дера обязательно брах ингрит ахкан. Он бен он хастаяние, тон кайдах хирин, кайдах утуярин, тюхе активный хиджарин, тюхе мультурин имбартын көрөжөктөхөн. Хин бир груп сыркача жөктөхөн. Улата 30 градустен бу көддөрү, анан биги тутатына токпутун каяндагыны брас эбетер бейбитен бириктек болот. Аны ди противовирусный эмтер, иммуномодулятор, иммуностимулятордар именно брас анатагына биддере ихер ордуктогу ден бир организм кайдах ти эмке кайдах реакцияларын кимде билбет септоно хин бир бегар уверенный болох Было хорошо, брать именно она в этом тене, в самолечении. Вот бы градус тугарабить нигде было. Вот этот градус тугарабить обязательно. Холорот у таста, таста, да, она уже обтирание лыган, да, она градус тугарабить, он чего, она уже браска на градус. Браться пятна. Противовирусный, дар иммуномодулятор, дар иммуностимулятор. Дар это градус тугарабить, да, она бирер была, анжела. А чего на каянде ти Доктор бихи идих бит надо бит брастар, там бит таханит бих вас сарген. Хас бит дыр гайды надо ди. Там было, манды тюгалты не болар. Колору дюйн аптека киремен, туақ эм ылым хэп. Кергенмер оны болана. Аптека бұра болан эсэр, маны күмбесте яндыр. Онтан болана, девитер идем бұран, бел инструкциядан ақпып бит күмбек кете яндыр. То брастер ты сунул на дитадион. Брастер ду или же ол фармацевт? Ол фармацевт. Брастер ты дитадион был, дира. А то фармацевт ты туспа, брастер ты туспа. А то на том профессионал. Чё кинде то? А то ол сыга. Тох. Холору омук сирегер, хэп, тох бар эмтэрэ рецеп, брастер рецеп не берелер. Бихэрэ дойду бутыгар, бихэбар дойду бутыгар, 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 Мен ағым бұйыл бейі бұлырын түрді, нұхайыр өлтігіті, бұранфейт түрді, аны атмаға подразывай дейін түрді, аны дегенін кене күйістік ең құрды болаға просто әрілдер әді.
Станция койдуга төрлөрүдө. Антын кенникинен силлер хостуга төрлөрүдө. Аны ким Москвага инеде наследи өнө оруп оңотору үчүлөр жана булурун клорам яханны кийин жебедактара. Оглоно айтак аны токсия кайбы оглорун быйыл гриптен көтөрөн агабын исакы пакалар он билен грип кемеге. Аны кайта профилактикалы уюнна. Эпе денне дий вопрос, пожалуйста, Дарья Васильевна, не петик володи. Атын көрін бронхиальный астмадын диагноз наға әлбәқ көрімнәқ болу он сәтті. Обязательно приступ удушы онық маны кейін тыңы қайтараған болбадақ. Қышливой вариант емін хөтелінен кирар астма медиам бар сәп. Аны қолыбыр бігеяқа джакускайға аллерголог, иммунолог, детский это врастер валлар медцентр гаданы бу первый поликлиника гаданы улели витсе олоны обязательно бу Москва баран обследование им барар Улханы надо то хох бихит манна дагын бәйәбет итне диагнозы да турора бит бахара бит эмти битсеп да оттон ите огоон эпидемия кемигер грипп кемигер дисакартыннар батын сәп холыр ите астмала хого часты дәрен оголар бу кемгә Ну то ордук каптаралар эти грипп инфекция. Тороны диаларын беян карастан каяңын огон көрөн олорун хамы хетти. Мактал Марьяна Дульфовна энтине туге бенитинти. Итачы бутыгар бахалысты. Тухтену сепеттен эти тух бронхиальный астманы. Бронхиальный астманы диагнозын манна пульмонологка, аллергологка толору обследование барын надо. Турар, онон Москва барар кайда, онтон Улахандан да тогу ықтиын көрді. Улахандан да тогу, аманна диагноза турар алдар, аманна пульмонологтар, аллергологтар. Сөп, аны тұрам болғаны дей, вакцинация туғынан әттәк бітіне дей, вакцинацияны болғаны туғы тендерлер дей. Бортулағы жайылағы болуқтырын сөптен әмейдерлер дей. Эти орыннақ да, орыннақ әтейді, кем тіне дейін өбей? Мен әтәбінді бұл вакцинация туғынан офсайынан үз жыңнақ противопоказания бар. Бұл именно грипп ұтыра вакцинация туғынан әтәбінсіп. Бастатан тұран бұл кейеққа тек орысы сымытығар аллергиялағы болағына обязательно противопоказания болар. Кені қандықта түгенге грипп ұтыра вакцинаны сатан ұлғақтығынсіп. Еккейінен болағына бұл иннекке грипп ұтыры вакцинаны ұлан баран ұлаханнық аллергия бербітке. Анафилактический шок, егінде бір күрдіққа тейбіт состоянялақ кеге ме қаятырдағыны екістен грипп ұтыры вакцинаны ұлбат. Үсігінен болағына бұл хебілеген вакцина тұрғырар кәмге ұлаханнық жағаджар кеге. Бұл острай қанны кәмет көрін ұры, хроническай бәйтін ұрыда көбәс ұлжар кәмегер. Вакцинаны ұлбат. Бұл үз противопоказания обязательный, постоянный дем болар. Ондан атыттар временный противопоказания дем болалар. Сөп, ола бәтер боланы құлыбыра, бұл кеге әлжан барын икене делінен, Александра Фанасиевна әппетін күрдік икене делінен бірді прививкалылықтақ, прививка негер хаятырданы бұрас кене дәробетін көрін, істен, температуратын мәрейден, әнеқа бұл бүгінгі күнге вакцина көңілденерден сұры қылылағына бірді кенеқа прививкан олылар. Итіне бартын тұтуған прививкаланнақтарына бұжон тұқтара хуқ болар. Асылажнене бер бәт. Самы сөп кілбіп болалар болар. Сөп де күнді доктор бейік әтістейбетіні реклама кенеттен салғық бұд. Күнді көрәтшілер біт, бейгі бейрі біт үтіу сүбәйті, өз нөмірдәқ республикатағы балығы профилактикалыр салатын сүрін медицинске өліғеті Мария Николаевна Антонова тиген келді бейгі. Түк өліне. Де Мария Николаевна өрі боларын күрді қолу сентерегіней ұрысыптақ, сүбәлердәқ келбі болуқтақын, оның жән еға барқымақты болуққа болғын, бұл мандық бейгі қалыларғыр көрәтшілер бітті. Атыттан онына жә Тоғы бүгін аңалдың де, тоғы интерегіне бандан аға, тоғы фрукты бәғі табар де, ерен? Бүгін оттан те грипп ұтары кепсетей бара тұрар. Онына грипп қасынан ордық біле иммунитет бұд бәғір көтек тәқпет. Иммунитет бәғір көтерге
ордук оттон киһи системалахтык постоянно хептер тугаган үлесиңелан режимин үшөйдүк тутуган камнанан ырас алгынга жан медди токтокта улкынан баран билегенте осколлардан карантин болон турат ди. Олихин болгана иммунитети бар көтөргөттөн самай ити ыз бүтемин составтарга элбех коллаборем тег отторо мету хана көп ол курдук ити бихе кабеп терүнер дөлхөм мүт моньогом мут туга себиддеге корапива эң курдук ити элбех составтары ыз бүтемин не отторо на албектер олору тухана көп окунан баран билеген ити ыксаллак балагыня болон турур ол хим боллагана Биле ырахана тилерени колбур курдук. Мен бүгүн колбур туокка ордук, ордук биле түргенлик жаяр, ондо күйүскө биле иммунитетин көтөгөр рецепттери сүбөлөкпен багарабын. Ол курдук бу манна туо имбир настойдан турабын. Ону боллагана бу имбир настоя, ото имбир имбирге бета составга түшүштөн такка имбир бар эми чекендер бар. Имбир бар, бу букыр банкы путум. Манна манна мен ихигер бар. Онтон боламан тыбытыгар туок бир балтара лоско курдук туок кутуок такпыт. Лимон. Лимон сога. Отобет нене мегэ кахэ окунан баранчы бу соковоз малканан ыларга ордук туок. Бу каган улар эбип бити или мо каган? Каган улан бу манны били кини сетката туок багай. Сетката. Нарын багай сеткала голин ите каган ула бут. Кини кага туок били калын багай. Үрдэ чүйдик олох араксан уута беттек суога беттек келер эбит. Кага буллаганы ортага беттен калер. Тобо буллаганы кага ул дики бар, катана ул дики бар, бир төр бар эле. Пока ити. Ге? Биги 40 пут тен бу биле ыс витаминне колобор лимоны. Сразу ити уго куп баккын ыс витамин итиге. Ити температурага биле үшүгөй көтөңөр деп. Солтата хүтөн калат. Ол хим боло бу токко кутабыт. Бу куябыт. Онна өссө боллагана бу 200 грамм боллади. Онна бу ме ким төхө токтырынын окунан баран бу кирип биремеген мөтү хил битин эки төгүлгүлөр тактакпыт. Элбетте тактакпыт тугун. Улатындарын беребит, э? Улатындарын колор обычный көннөр күнгө бир лосканы, чайны лосканы хил боллакпыт. 200 төгүл элбетте беребит. Онда бу маннык же этийли хебит. Бу колор маны күнгө үстөгүн хек коёт. Биле түргенлик ырыгалар ба курдук, ондон эмне тепут нерсе багар кет, багар кетер курдук. Өсө түгүл катлар эми Никола манна тугу тугат деп беги. Манна станциялас. Им бир настой да бут, сүрбө, сүрбө 5 мүнөт бу токка. Термеске онтон боллагына бир балтара лоско курдук. Мүөт, үчүгө состав так мүөт куттубут, онна эти ток бутун, лимон мут согун куттубут. Же амтана раха обус мүнөс болу, э? Ону таханан болгон оттон бу туогу суугу элбактык тухана канады. Жийнен бу маннык туроктак ону. Сеп. Жоматты оту маннык туоктан берек. Эти түбүктөк да боллар наха тук болор болдуби? Оту бу тухалак бай. Эмне бу маны бурок болуп турум? Мен баран эмтени хатыктагар, колобур бу маны туханан İkine diyelim kurduk. Katabı girip bir yemek yer iyi hizmet kana. Ahübde. Bu manna ya bulak var. Horoğa kaktan mı horoğa kaktan mı tak? Kadire dikti var et okta kaktan mı tak? Yukum kereyine. Onu bu manna kolabur bir higi biyesi ya bulakını tokta atıbıt. Biyesi ya bulakı onunla bir apelsin. Onu üstü kıratık tokbut limon mu tebilliyeğe. Onun bollağına kini sastabı gar bile ısbutemini elbek. Аны туран ото бу имбир бүтөр болу эти баарын оңор бут утак бутугар кингер ол деген бешество бар ону кингер олу кихи бээте эме көннөр ыстыгы жакта аяганы хигер кыры кырылан
Очоғына боллағына аяған егер бары рецептер дәрдіңге организмың етейіне оңырыр, тағарыр клеткалара актыбын айдық, күзкілі лип болалар. Очоғы бұ грип біремет еркене меонон тұхалақ. Оны боллағына иммунитет клеткаларын күйірдер свойсту алақ. Имбуритеттер бі құрдық састава наға шүгей. Оны атын дойды кейіне ден атын рабаққа бұ темір бейгі. Күнне олық бұтығар, дұровия бұтығар тұғанық бұтыннады. Оты деп бігі қай имбир күдік олық бұтыр келбеті тақты дей. Кеге барды меған абыр имбири тұттар бұғыла. Бұл соқ болағына, я бұлашынай соқ, онына тұғақ болар бұ. Апельсинова, апельсинна. Ой, соқ бұты тақсын әрен. Оны... Захар Иванович. Оғыларға болла тұғақ. Келен қамсайық. Оғыларына ағы біләне Оны бұл, аңалдас құлы бұл, яблыққа болы мен қайдары құрды. Кейіне, кейінің сүйілдіңін олақ. Де, манна олақ бір осты... О, бұл сен аңы, әлі қаңы түс бітті. Суығы оңырын тағарыр туық болды. Фабрика болды бұл өтін. Ото, ол құлы бұл құрақтар туық тектерін деп. Бұл ғын олақ бағайы күн айы мамбілі істек бітіне қатшы бөғы барғын. Кейі қатшы тәтілбет тектерін деп болан баран. Рубатын бұл эпидемия сағаны кейі иен хөп болды. Өйден баран әмтені хатырдағар бұл эпидемия кемгер маңнық отой оғылырғы, ұлақан жонларғы тұғаны қанады. Бұтты тұғаға барар жүгі? Бұтты тұғаққа кепелгі бұл көйенің тек қайыр. Әбетер болағына тұғақ көнірі оңынан ұстойың ұрық қайыр. Оның болағына бұл Құлып жәбігі яғылықаны апельсині көнірі де хебеп бітті өдешілер құрықтар. Оны бұл соғы үшіға еден кені кей организмгар балтара, шас, ұстата үшіға бағдек үнген қалыр. Түрген бағдекте? Оты бігі бұл құты... Оттың ол бәйтін сетік. Мантай құлағының әрчің құн болғай? Құты сүйір олық тақтыры құлып бігі ес органнар бітті, бұхарар органнар бұт. Бұл құрылықтан кәлбіті яғылықайын құрдық астары құрық, осовен ағар бүтінлер білі үшуәлдік тоқталаттар. Иңерен, үңемтедәқ 500 доллар, тұғалақ 500 доллар үшуәлдік үңпеттер. Отто соқта атақ бұтыны болғаны кем бағырар егер. Тоқтағыны тұғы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 ғ Олақан жөнеме болды. Олақан жөнеме. Білген ұтты хас болу, олған болуығына хас бұтығыр бәнім немметте тоқтық тақ бұт. Организм бұтын бәғыр көті немет, етенің ағы қатық бұтын. Бұл имбирі ұстығы жақайып дезінді. Түйі тоқтырғынан қолы бұр хи өремек кейеқа тоқ бұл маңның әңінің ғам маңның әңін. Бір құрыш Ордығы те қолауыртың үйдім дұғы көмейін үрейді. Айбай, айқы, қабалқай бай бұтты. Мам мұртың жаққа. Көмейдім үй жарқынны дейді қана күрінай бүліңі әме маңдық тұқты. Абдай әйі бұтты. Бұл үшін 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 Білігін жыма кемігер химмір бұл имбирі отой тұтты өрене қанады. Кені барғыр үттен барғыр үшігай ас бұғарар орғанға ме отой тұғалыр. Мақтал, Мәдия Николаевна, мақтал. Онтан де бұл салғымы тұғынан көпсеп бәдіқ бітті. Онтан де қайдақ бұл ұра салғын қайдақ үдіқтағай бұл өдіп кей қолу бұра. Ұра салғын ұттон кейі түхінен ұра салғын ғыжағында бұл эпидемия кемігер. Дәзі қыратығы жібіп олыққана кейі тоқтыр білі онтыңа ған қалыр. Қолымыр онты кейіп әтін қанын әрчейен, халғынға ғыжан ғырыттаққына білі қанын әргері үлеті тұпсан, организмің иммунитетің әмебе ғыргүр бұ. Ол ең рас халғынға отой ғыжек қанады. Халғынға та қамы ғыжуаққа үлеті қамдыққа әбітір. Оты оны күн әқам ең? Жарықтан әқанады. Өте Скандинавская қамы ден отой үшуға әме. Әтіндік қамар жонлар үксілері мен кетен көрдік бұна. Вақанна кете гриб кәңін... Жәрубна, Мәдия Николаевна, ол тұрынан бекес скандинавская қамыты оны. Келер береге. Сөйіпті беребет бүтірі қамайоқ еген тиен келі, бұқы бар тақсы қайын күнді үрін қалатта қаңелар бұд. Бігігіне олақ маны кәтиманы хиджарос бұқырып надзор бұд. Тақсамын білеген де бігіге беребетін түміктеуан күнді дауытты. Жәр бары. Бұғалысты, ә
неленяга тухая на теме того эпидемия и нигер хаятардан вакцинаны күнайлар болун ген. Мен теме те кеги самай бая бу дарубия, анан дарубиятан карстана хинчен. Дарубиягат бягат элититтен тутуктаг. Рагалдараман дарубай болун. Эп, дальше. Чел олого тутухун бягатын карстанын дарубай болун. Үлелер сыннена режимы хептяқтүк тұтуған, септяқтүк біреметігер ахан, онна тұн чөл күттақ жан болым. Доктор қандыны мені жақынады. Тағыз үлелер, білін, хиве алғыңын дағын шуай. Тағыз үскін жанысқа, қамы келі беріге үскін жанысқа. Кепсеті бет. Дүнін күнді доктор жүн айнала қалатта, айналар бұтыр беймақтына бұт, көрәтшілер бітігіреме. Он на береге бұл медицинская колледж студенттар кереме, онан аңғызғы береге көсе қадылы, хасыны өнеккен арчасқы, кел олар сәйірге яқ берені көрірдетін, онның маңын.